Цхьанне а самукъа ца долу жоьжахатенаш юьйцуш. Массеран а самукъа долу ахь, ша верриг ялсамани чу гӀур ву аьлча, Дала вай цига дохуьйтийла. Жоьжахатенах Дала вай лардойла. Цхьанхьа мо юьртахь, тезетахь, цхьана хьешо хьехам би бара. Массо а ялсамани чу вогӀуьйтур волуш. ЦӀе йицъелла суна, вай юьртара цхьа воккха стаг хьала а гӀаьттина, тӀе а вахана, пӀелг ластий бара, ас деш Ӏан ву хьо дика стаг аьлла. Массарна а хазахета, ялсамане йийцича, вай ша деш цига гӀур ду аьлча. Дела вазлора, Делан Ӏазап чӀогӀа ма ду шуна. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, умматах цхьаболуш болу нах шайн къинойн бараме хьаьжжина цу чу ца бахкуш, ца бовлуш ма бу шуна. Дала цу чу дахар лардойла вай. Дуьнен чохь боллушехь ялсаманенца шайга кхаъ а баьккхина, шу ялсамани чу гӀур ду шуна аьлла, элчано шайга кхаъ баьккхина боллушехь элчан асхьабаш чӀогӀа кхийрина оцу жоьжахатенах. Вайх муьлхха хьаваьккхича, Дала Къуръан чохь боху шуна, вайх цхьа а адам дац шуна и жоьжахати цӀа оцу чу вахана и бӀаьрг гур йоцуш. Иза Дала Къуръан чохь боху: «Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва ин минкум илла варидуха», шух цхьа а ма вац цӀа оцу жоьжахати чухула чекхвер волуш бен. Ал-муъмину, бусулба саг, лил-Ӏубури, оцу чухула чекхвоккхур ву иза. Бусулба саг. Чухула и гойтуш чекхваккхар доцург кхин зе хир дац цунна. Амма вал кафиру, керист саг, лил къарари вал хулуди, оцу чохь саца а, цу чохь даиман хир волуш чу гӀур ву циге. Сумма нунажжил муттакъина, цул тӀаьхьа оцу чухула уьш чекхбохучу хенахь Дала шех кхийрина болуш болу нах хьалхабохур бу, мин Ӏазаби джаханнама, оцу жоьжахатин Ӏазапах. «Ва натрукул фаджаратул муджримина», боху Дала, оха къинош дина хилла болу Ӏеса нах, керист нах оцу чохь буьтур бу-кх. «Къуъудан Ӏалар рукаби», гора бахана буьсур бу уьш цу чохь.